Dasa Dharma Sutro. Mohamuni Buddho bhikkhunor gun bola Dasa Dharma Sutro bo desona gojje poiliya. Je sutro suninai se doge doge palile bek dugottun mukto owa jai dole. Ei sutro jara sunor begor mongol ottiyai, hub mon di suni thago begor sug ottiyai. Ekdine Bhogobane Srabostir Jetobonot boi age Onato Pindige tuli diya hiyongot. Ei sidu Bhogobane dagi holo bhikkhugone, bhikkhune suni royon ega sitte bhokti mone. Bhogobane dochchan dhormor hoda jei hor, age ne nei sana dorkar bhikkhu sramonunor. Ei dhormo jattun no thai te bhikkhu sramon noi, hua jar siyenire jate gyan oi. Hiya rong bodolei, monobhab bodoleyong, picchol guri hul murei mada sul pellong. Bhikkhu sramono hulot ei dristi bola manjottun, ei dokkeye sana dorkar nitto bhikkhu sramonottun. Pore dile helung, no dile ba nei. Hana sida no gurinei nirbano pot togei. Bhikkhu sramono hulot ei dristi bola manjottun, edukkeye sana dorkar nitto bhikkhu sramonottun. Sola pira adanan hejan or mor, dristi bola dokke no oi, obo onyo rokomor. Adi jade mujungiya ek adottun bej no sem, nijo mukkiya sok ragei podedi adi jem. Dhire aste lokki guri attani no larei, huji mone adi jem, hije hicche no bajei. Bhikkhu sramono hulot ei dristi bola manjottun, edukkeye sana dorkar nitto bhikkhu sramonottun. Silottun mo monan ujuri jen no pore, ujuri jeye bili jen hiye bonnang no gore. Bhikkhu sramono hulot ei dristi bola manjottun, edukkeye sana dorkar nitto bhikkhu sramonottun. Sil ujujje more jen hiyo jone hoi no paron, pondit so brahmachari mor judiyo tara on. Ei doge sojak guri nitto soli palei pem, bhikkhu sramon oyong bili nitto monot ragem. Bhikkhu sramono hulot ei dristi bola manjottun, edukkeye sana dorkar nitto bhikkhu sramonottun. Hoj pebar hono jinis bhikkhu sramonottun nei, monot puribar hono bisoy tin bobot no dei. Bhikkhu sramonor bhabona obo bana siyan, tara bana thigi thebak hene jai nirban. Probojja oi hilap olo dristi bola manjottun, edukkeye sana dorkar nitto bhikkhu sramonottun. Kormoanoi mo bondhu, onyo hono bondhu nei. Moron kale kormoane dore bere horei. Kormogoti thik guriya moron kale obo. Gom kame mo gotire nirbano mukkiya nibo. Bannye ame goti pirai benga honga guri. Jindi pai pele degoi dorot morot guri. Gom no ar banga no daga dakkiya age, hubot tumi udibiya babi seba bege. Gom noye par guribo, banga noye dubei dibo. Asroyan gom hene sidaneya obo. Kusol olo begor asroy gom no dokkiya. Pap kamot hiye no jiyo banga no mukkiya. Se sidi banganot no udibong pap guri. Bhikkhu sramon oi ejo gom nuanot sori. Bhikkhu sramono hulot ei giristi bola manjottun. Edukkeye sana dorkar nitto bhikkhu sramonottun. Din ret kene jar nitto sana dorkar. Tin roton age ragebong nitto monot amar. Edokke ye dine rede soli nitto palebong. Bhikkhu sramon oyong bili nitto monot ragebong. Bhikkhu sramono hulot ei giristi bola manjottun. Edokke ye sana dorkar nitto bhikkhu sramonottun. Niribili jagat boi heuri hokke thim. Dhyanot boi gai gai guri somoy hene hadim. Bhikkhu sramono hulot ei giristi bola manjottun. Edokke ye sana dorkar nitto bhikkhu sramonottun. Arjo srabok jene sollon tara dokke mui hina. Dochchan kusol nitto barei dhyan mui gorong nena. Mono hajor pelei di lokottor gyan oyene noi. Ei hamani guribatte bhikkhu sramon oi. Moron kale bhikkhu sramon song somajjai more. Hi hi gun oye mor judi pijar gore. Srabogor gun peyong bili bor muguri mui. Pot poti jen hoi parong mada het noi. Bhikkhu sramono hulot ei giristi bola manjottun. Edokke ye sana dorkar nitto bhikkhu sramonottun. Bhikkhu sramonor dochchan dhormo nitto pala pore. Bhogobane ei hoda holo bhikkhu ar sramonore. Desona suni tara bege huji olak bhari. Ja hamotte gelak tara Buddhore selam guri. Bhogobanor sotto hodai begor mongol ok. Rog byadhi abot bibot ontorai upodrob bekkani naj oi.